Tere, mina olen Kellu ja täna on mul midagi soolast leivasaia peale panna. See on nimelt Delicatesse maksapasteet Eesti sealihast arvatavasti, sest siin on seal kirjas, et eelistame Eesti sealiha. Ja maks teatavasti on selline väga hea organ, mida süüa, seal on palju kasulikke asju. Nii et ma mõtlesin, et miks mitte, proovime maksapasteeti. Kõigepealt näed sa siis kokkuvõtted sellest ja siis niisugust nagu arutelu, mis siin sees on ja kuidas see maitseb. No maksapasteet Eesti ehtsast sealihast, väga meeldiva maitsega, niisugune pigem vorstilaadse maitsega, kena roosaka peesika värvusega, hästi lihtne peale määrida, niisugune kergesti peale panda ja siuke kutsub sööma, ta on natukene vürtsise maitsega, aga siuke värske, hästi hea, mulle nii maitses nii saia peal, tavalise saia peal kui röstsaia peal ja aga hinna poolest ka okei, sellepärast et ta on 99 senti ja väga paljud muud pasteedid on kallimad, kuid siin on nii palju aineid sees ja mõned siuksed ka, mida lastele soovitata. Nii et igasuguseid ärritusi, peavalusid, allergiliseid reaktsioone võivad need tekitada ja mina olen üldiselt terve inimene, aga võt kunagi ei tea, millal küll on küll ja sinul organismis midagi reageerib. Nii et see tore asjake hästi maitsev, väga meeldiv jääb seekord edaspidi siis poodi, mina seda rohkem ei osta, kuni selle koostis vähemalt paraneb. Aga eks igaüks saab ise otsustada, mis toitu süüa, kas olla nagu mingi friik, kes kardab kõike ja kõiki või kes ratsionaalselt otsustab, milliseid aineid ta sööb ja milliseid ta ei söö. Nii et ma arvan, et natukene oma tervise peale mõelda ei tee kellelegi kahju. Nii, proovime. See on väga hea värske mõnusa lõhnaga. Ja ma mõtlen kohe, et mis ma seda niisama siin maiustan, ma panen selle saia peale. Nii. Tuleb hästi mõnusalt pehmelt siit lahti. Näeb siuke mõnna peesikas roosakas välja ka, nii et vägev. Okei, ära kukku siit alla nüüd. Panen siia väikese saia peale. Mul tegelikult on mõte, et ma proovin seda niisama. Siis ma röstin ühe saia poole ära, sellepärast ta mul siuke väike ongi. Paneme kohe ohtrasti peale. Ta tundub selline värske, natuke vürtsine ja siuke suht lihtne maksapasteet. Kus me paneme siia. Nii. Aga head isu. Maitseb natuke nagu keeduvorst ka. Aga ma ei oskagi muud nagu pasteedi puhul kirjeldada, kui see enda meeldib. Kui maks on tavaliselt väga raske inimestel nagu süüa, tal on hästi tugev maitse, siis see on siuke pigem natuke nagu vorstine ja natukene vürtsine, aga õige õrnalt, pigem siuke nagu mõnus mahe. Ma täitsa kujutan ette, kuidas teda võiks nagu toituda kõrvale süüa ja niisamagi võileiva peale määrida. Nii, aga katse 2 ja vaatame, kuidas ta mõjub röstsaia peale. Ma nüüd teda palju ei peedistanud, aga ta pealt nagu õige õrnalt siuke krõmsakas. Ja tuleb siis katse 2. Paneme siia peale pasteeti. Ma ei tea, kuidas sa kirjeldaksid pasteeti, et mõned ütlevad, et siin peab olema teatud kogus sinepit või midagi või mõned teevad konjakiga seda. Ja osad pasteedid nagu paremad, teised on siuksed nagu kuivemad, rohkem maksase maitsega, võt see ei ole. See on ma võiks öelda isegi, et nagu tasakaalus maitsega, aga võt ma ei oska kirjeldada, kuidas see nagu tasakaalus on, igast on hästi meeldiv. Nii.
nüüd on siis röstsaia peal. Isegi näpu otsast võttes on see mõnus. Ongi keeduvorsti maitsega. Väga hea. Röstisaia peal isegi veel parem, sest saia maitse pääseb ka rohkem esile. Ma kujutan ette, et selle maitse saab isegi lastele pähe määrida. See ei ole kange. Paneksin mingit rohelist salatilehekest sinna peale. Kurkitomatit. Väga hea. Ei ole kuiv. Mõnus. Maitse poolest siis hea leid. Aga vaatame nüüd siis, mis seal sees ka on. Oled sa kunagi vaadanud pakendi tagaküljele? See pasteediken on oivalise maitsega minu jaoks, aga siis kui ma hakkasin lugema, mis siin sees on, siis ma natukene hakkasin kahtlema. Et kõigepealt see koosneb siis, vaatame, nii, sealihast, peaaegu 50% seamaksast, et päris hästi on ju. Suhkur, sool, lõhna ja maitseained. Ja võt siin nüüd läheb asi keeruliseks, nii palju aineid. Aga kõigepealt vaatame siia alla. No 270 kilokalorit, 22 grammi rasva on siin. Siis küllastunud rasvahappeid võiks olla vähem, on ju. Siis süsivesikuid ja suhkurid on üllatavalt vähe, siis valku on okeilt. Et põhimõtteliselt võib olla, ma ei tea, kas sellest sealihast siis tuleb siis nagu seda rasva nagu nii palju, et ta on suhteliselt rasvane, aga muidu nagu suhteliselt okei. Aga mis mina nüüd siin muretsen, on siis need asjad. Sest hinna poolest on ta ka suhteliselt okei, et 200 grammi 99 senti, et kui me vaatame muid maksapasteete või üldse pasteete, et siis nad on isegi nagu veits kallima hinnaga, hinna poolest ka okei. Aga nüüd hakkame vaatama siis, mis e-ained siin sees on. Sellepärast, et need on siin päris paras ports, mõõtsisin need kõik siin välja. Näiteks kõigepealt E301 on naatriumaskorbaat ja siin pakendi järgi ta on siis antioksüdant ja siin on kirjas nagu niimoodi, et oluliselt väga kahjulik ei ole, aga võib tekitada üleannustamisel ehk kui sa seda väga palju sööd, siis maaärtust ja kõhu lahtisust ja kui sa üle 10 grammi päevas sööd, siis tekitab neerukive. Nüüd ma ei tea, kui palju siin seda paki sees on, ma loodan, et ei ole 10 grammi, et neerukive sa siit ei saa. Aga lähme vaatame edasi. E316 ehk siis naatriumaskorbaat, selle kohta hetkel nagu näiteks siin infot ei ole, võib veel muidugi otsida. Nüüd hulluks läheb asi siin. See on siis karmiin ehk siis punane looduslik värv ja võib tekitada astmaid, eluohtlikke allergilisi reaktsioone. Seal on veel teisi asju, mis tegelikult ei ole nagu head nahaäritust ja punetust minu meelest ka. Okei, lähme edasi. Naatriumnitrit võib tekitada nõgeslööve, soolastiku probleeme, peavalu, eks ju, niisugune tore. Edasi E450 on loomkatsetel võib tekitada suuremas koguses nagu neerukive, 2 neerukivi saad üldse vahendada. Siis E451 trifosfaadid, selle mõju nagu hetkel siin ei ole teada, aga võib-olla leiab veel mingit informatsiooni. Oi, ja siis on minu lemmik, mis on ilusa nimega naatriumglutamaat ja toiduainete tööstuses, eriti lihatööstuses väga hästi nagu levinud. Ei olegi kõige parem artikkel, aga näiteks Toidutare ütleb nii ilusasti, et Hiina restorani sündroom. Süda hakkab peksma, peavalu võib tekkida, pearinglus võib tekkida. Nahk läheb punaseks, lihase ja liigesevalud, see on nagu mingisugune puugiammustus juba. Migreenilaadsed peavalud on ju, allergikud, astmaatikud, peavalu põdevad inimesed ei tohiks seda süüa. Lastele ei tohiks üldse anda. Ivikute väikelaste toitudes on see keelatud.
alla 12-nädalalastele lastele üldse mitte anda seda asja. Nii et millised ained siin sees on. Nii, siis oli E300, et askorbiinhappe on see tegelikult teise nimega on C-vitamiin, inimesele päris oluline vitamiin, aga ka siin nagu üleannustamisel võib tekitada maaväritust ja üllatus, neerukive. Nii et eriti mind muidugi segab see E621, mis siiski lastel ei ole soovitatav süüa. Ja kui lastel ei ole soovitatav, miks mina peaksin ennast sellega siis piinama. Nii et maksapasteet jääb kindlasti edaspidi poodi. Lähen vaatan endale mingi teise maksapasteedi, seda ma enam ei söö või siis kui Neo on nii armas ja muudab oma koostist, et see ei ole enam nii ainet rikas, sest mõtlesin, on nii palju neid aineid, igasuguseid toredaid, et see võib-olla ei tunnegi seda nagu päris pasteeti siit seest enam ära, liiatigi veel seda maksa ja organismile pole seda ka vaja. Aga paneks siis hinde ka kogu sellele kompotile ja vaatame, mis ta saab. Nii, kõigepealt siis tervislikkus. Ma paneksin talle täitsa 1, siit ei ole midagi muud panna ja tervislikkus üleüldises mõttes ka oleks 1. Hind on tal okei, no hinde paneme talle näiteks 5. Siis maitse oli tal suurepärane, paneme talle 7. Mulle meeldis see maitse väga. Ja üleüldine väärtus, no kuna ta tervislikult ei ole mitte midagi head, siis ma panen talle 1. Ja nüüd vaatame, mis ta hindeks saab. Hindeks tuli talle 3. Nii et tegelikult nii palju aineid, aga kuna maitse oli hea ja hind oli hea, siis ta sai isegi natuke parema tulemuse. Ma olen isegi veits pettunud selles. Aga no, ma loodan, et sa teed selle pasteediks korda, me kõik saame nautida head toitu. Sellepärast, et toiduainete tööstuses, kui sa head toitu ei tee, siis sa teed tegelikult oma kliendile ju kahju. Võt nii on. Aga sellised toredad elamused, avastused ja mitte nii toredad elamused, avastused olid siis täna. Uued põnevad maitsed, uued asjad juba varsti peagi teie ees, nii et püsi lainel ja näeme pea. Tšau!